Tini ni sal, tini bagi Dhalai ti Hambai sal. Greta Tipra ni sobao, lai thang nai bisik ni seka. Sini buwa grani, cengkrak khropsa, sobis Ramchandra Bidhan Sabha ni. Sini warriors, bukuk Jonu Debbarma. Tini sal 2022 Agartala mega mass gathering Greta Tipra Sanani Sobao on Continue. O Sungsana Yakar Thuimani, Sung Pobimaya, Sung Tini Sobis Ramchandra joto Bobagrani warrior stop. Tipra Khowai TWF. Angkorpsa Central ni TWF ni President ngi apno muito Pobimanya, Sung Tini Bini Mang. Bini Simalanggo. Sung Bono muito Clay Jati Soglanya ni Kumboganya Phai Jau. Apne bagai ang media ni bising tu night on night Tiprasa ni
joto bubagrani sengkrak bai sengkrak bekrok no obono koine angbo tini khoroksa TWF ni president ni obono kogri thanai buskangni bisirogo जों बिनि Thuimani Salno taibo naithok khlaयो taibo kotor khlaयो taibo kaham khlayo jini Santal committee ni joto bwkhaktwi Khowai district ni joto bwkhaktwi takhukjong Phai जों or naithok khlaयो जों बिनि Thuimani no jini o hatai dofani bagै Greater Tipra no busukke hamjagै botini langma purjonto ri thangka abono जों taibo awai khainani bagै taibo bwkha jitnangै जों taibo samung khlainani bobagrano taibo logirinani bagै samung tanglaina nangnai bwkhaktwi जों saimiya saboni langma bufru soi thang piaba जों kathang tongsakno kaisa bete kaisa korong layo hamjak layo katha layo जों tonglaina nang tini bo thoi thangka जों bono pogoi thangai inya tai next time bo ang da thuino bo da thuino sabo thuino saimiya जों बिनि bagै बाहायना बता हाtai दफानि bagै जों बतिनि langmari lang abono जों इतिहासनो जों पगै थांगाइया जों इतिहासनो कथां तनिनानि bagै खालिनि बिसिरगो आं बाहायना ताकलाय किसा पगमा हायंखा जों सकांबारिया कुनु कायसा इनिशिएटिभ नाजागि आंगै थांका बिनि Thuimani Salno ताम खायनानि होनो बिलायखेन hambai ani bwkhaktwi मिला tai bwkhak bina song ano kol khai holaikha sa holaikha tini ga aboni bagै ang oro Phai gadalai man Thuimani bagै bono muitu khainani bono bini simalungno bono nai ang oro bini bagै mukti thapsa klai kha khamnani borong ni nukhungni borok baina ang bolo biri man bagै ang belai khe hambai mariwo aboni bagै Phaidi bwkhaktwi जों खालिनि बिसिरगो bono जों muitu taibo kaham kai khlailayan sudu Ramchandra gat borni bubagnani warriors rok siniya sara Tipra rajyoni hakotor gonangै जों jotono jini bwkhaktwi no muitu khlaiyo bini bagै जों taibo panda kaham khlailayan tai जों TWF rok wansukra agi o jara jini soba khai thanai hatai dofani bagै borokno जों thangnai jini foundation dawo जों Sanctuma award nei rilaikha obahaina जों bisi burum no rinani thangai tongo taklai jini foundation de 6 June ni simi obori phayo khali bahaina जों asuklai salayo sabono tamo khlaima tai jini hatai dofani bagै langmari langnai rokni bagै takhoktai ba bwkhaktwi ni bagै जों tam khaima abo bosong boskango yapri romlaina yapri selaina aboni bagै ang joto Tipra hasteni joto khajani takhoktai bwkhaktwi no hatai dofana hamjagै bobagrano logiri tongnai rokno ang obono koinai जों 12 November abono kuno dino pogoi tathani chini mega mas gathering approval chini bwkhak khoroksa Ramchandra gat जों थिबि थांनाय abo belai khaina bo sob samoyno mungsa sobawo bo badia joto sobawo no bo ongkhoro aboni bagै botini bini proman bo hatai dofana hamjakmani soi Greater Tipra mana musungmani proman